edrych yn wahanol nawr. Helo, a chroeso i Amser Stori Atebol. Mae'n llyfr ni heddiw gan Todd Parr yn dweud mae'n iawn bod yn wahanol. Mae'n iawn colli dant, neu 2 neu 3. Mae'n iawn gofyn am help. Mae'n iawn gael trwyn gwahanol. Mae'n iawn bod yn lliw gwahanol. Mae'n iawn bod heb wallt. Mae'n iawn cael clistiau mawr. Mae'n iawn cael olwynion. Mae'n iawn bod yn fach, yn ganolig, yn fawr iawn. Mae'n iawn gwisgo sbectol. Mae'n iawn siarad am dy deimladau. Mae'n iawn bwyta caws a macaroni yn y bath. Mae'n iawn dweud na i bethau drwg. Mae'n iawn dod o le sy'n wahanol. Mae'n iawn teimlo cywilydd. Mae'n iawn dod yn olaf. Mae'n iawn dawnsio ar ben dy hun. Mae'n iawn cael mwydyn anwes. Mae'n iawn bod yn falch ohono ti dy hun. Mae'n iawn cael mamau gwahanol. Mae'n iawn cael tadau gwahanol. Mae'n iawn bod wedi dy fabwysiadu. Mae'n iawn cael ffrind anweledig. Mae'n iawn gwneud tro da ar rywun. Mae'n iawn colli dy fenig. Mae'n iawn bod yn flin. Mae'n iawn gwneud rhywbeth caredig y ti dy hun. Mae'n iawn helpu'r wywer i gasglu cnau. Mae'n iawn cael ffrindiau sy'n wahanol. Mae'n iawn gwneud dymuniad. Mae'n iawn bod yn wahanol. Rwyt ti'n arbennig ac yn bwysig gan mai ti ydi ti. Cariad, Todd. Wel, dyna stori neis yn fod yn wahanol. Dewch nôl atyn ni to ar gyfer Amser Stori Atebol. Hwyl!